Karbi Anglong akoila kevirdetji aphan derdilo. Kanghon atirsem alun kanarjan ingpu pontanglo. 69 aphong Karlitang Khorsing Terang Karli Arani kachikimo. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong District kedo arat aphan arnam kopilo kipipe kedolang. Thengpi arlong pen kedanglok sangti, koila lapen anparta ke-ongdung natural resources district arlo do. Bonta bangso natural resources Karbi Anglong arlo along pen kevirdetji aphan apor nang-o-elo. Lason thakthaksi kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong arlo kedo asangti kiphur pen kaprek alongri longpat along an kethon dam-et ajok non abangke methang ahem along amat kachibitan asangti do-an setame sining lekai an anam keso pensi chonam pon nangkoklo. Lasonthotsi koila kiphur tame aningkanvang ningkreng barla apor ahut anta kiphur kangton vangvedet ajok non ki-ikdetji dokdok ansi nangdobom tanglo. Koila kiphur lake elongpet pen le kiphur lapuchot kali. Koilajan, Dillai, Klurdung, Disama pen kechenglok Disobai ahavar malom abangke joparni jopadap koila kiphur hangjo hanghai anpinlo. Langdamlo pulote Disobai ahavar along koila kiphur adim pen Langmili Forest Beat asai hem abangke adim along kepaledunji aphan minute 10 bak ta nangnelo. Bonta beat officer along kedo a forest asaikhi atum abangke kethekdun longle lapen kachinine asonsi chekrongdet. Lason thakthaksi koilajan along sitame kiphur adim le inglong ahavar pusitame akoila kangton adim abangke tovarpi arai ratdet thekprong adim alongsi ingtonponlo. Bangso tovar pensi forest asaikhi atum an sitame kacheleng ponbomlo. Bonta koila kiphur atum aphan thangnat kenepdun kavedet abangke forest asaikhi atum amata kacherapdun do pusi mathapon ta meme anpin. Lang-ik tha bangso visual, koila kiphur ajok anglong anglong kaparhu pen kevangjilang arni ove kimi ahut Karbi Anglong arat aphan kopilo kemanpo. Non amat Karbi Anglong arat atum sitame state chehangbomlo. Non kedobom natural resources jongsi vir-et pulote state longdet aphi kopilo kechopo. Non anglong anglong keparhu ponsi koila kiphur joparni jopadap hangjo hanghai anpinlo. Jongsi koila ikdetlo pulote kopilo kechopo. Karbi Anglong arlo kedo PCCF, DFO, Ranger, Beat Officer pen kedanglok forest asaikhi atum kopi apotsi kethek longle chekrongdetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kevangji a-ove aphan matha parsik ponra koila pen kedanglok ason ason natural resources do-an keraikomji aphan sai dengponra koila kiphur khangdun asonte mesenji. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Film Society Korkanthi Zonal Committee along kongchunbang Ramsing Teron ahin pen kacheparjanpon Kanghon Atirsem pu alun kan arjan mate video album Kronjang Cine Production YouTube channel along kedamtang Phaikuni niphai 28 arni ingpupontanglo. Karbi lam kan arjan ansose kepaprangdunji aphan pu akemang pen Kronjang Cine Production pen bor-iponsi Kanghon Atirsem pu lun kan arjan mate video album ingpuponlo. Lasi bangso lun kan arjan along solangdo Karbi Anglong arat sitame kelang pen kacherapdunji aphan Kronjang Cine Production YouTube channel along kahumriji aphan choningri padopon. Labangso lun kan arjan along Ramsing Teron lapen Bithoria Basumatary atum pensi cheparjanponlo. Lapen anparta Rostom Teron pen Rupjili Rongpharpi kelunpon bangso alun kan arjan along Mongol Sing Teron ahin pen dihin amo mate finance kipipon along lyrics Narendra Ingti, editor Mihir Islari, makeup Birhat Baglari, costume Robina Engtipi, transportation Bijoy Tisso, music Sam Teron, choreographer Chesong Rongphar alanglitum cherap cheto pensi bangso alam arjan mate lun arjan bonda pon iklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 28 arni Tiwa Cultural Bhawan Diphu along All Tiwa Students Union Karbi Anglong District Committee atum pen patirpi ponsi ingdeng 69 angdeng Karlitang Khorsing Terang Karli Arani kachikimodun. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Diofing Maslai chetongdun. Karbi Anglong Mikir Hills District mate non kedo Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM kemancheng abangphu Karlitang Khorsing Terang aphan Karbi Anglong angkangpi along tame ingdeng 69 aphong Karli Arni kachikimo pon ason thakthaksi All Tiwa Students Union Karbi Anglong District atum pen tame Tiwa Cultural Bhawan Diphu along kachikimodun. Adap porphai 11 apor Karbi Anglong Autonomous Council EM Diofing Maslai milur kai japonsi chikimo jame pangcheng ponlo. Bangso aphi Karlitang Khorsing Terang Karli Arani kachikimodun amen pen rat amei tame padodun. Bangso amei along Karlitang Khorsing Terang akai alamo lapen Karbi akhei aphan kangthur pon lapen keja pon aputhak kachetongdun aluhi atum pen than pajirmi pon. প্ৰয়াত খৰচিং তেৰাং তেতিয়াৰ মিকিৰ হিলছ, এতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰথম CEM আছিলে। আৰু আজি তেখেতৰ মৃত্যু বাৰ্ষিকী 69 ডেথ এনিভাৰ্চাৰী আজি এই ডিফু চহৰৰ মাজমজিয়াত তিৱা কালচাৰেল ভৱনত all Tiwa students union ফালৰ পৰা তেখেতৰ মৃত্যু বাৰ্ষিকী আজি পালন কৰিবৰ কাৰণে উদযাপন কৰিছে। আৰু প্ৰয়াত খৰচিং তেৰাং আছিলে অকল কাৰ্বি লিডাৰ নহয়, তেখেত সকলো ট্ৰাইবেলসকলৰ এজন নেতা আছিল। 1951ত যেতিয়া মিকিৰ হিলছ গঠনৰ কাৰণে এটা বাউণ্ডাৰী কমিশ্যন বহিছিল, সেই সময়ত তেখেতৰ এটা প্ৰপ'জাল আছিল আৰু সেই প্ৰপ'জালটো আছিলে যে সংযুক্ত মিকিৰ আৰু লালুং পাহাৰ জিলা গঠনৰ এটা প্ৰপ'জাল তেখেতৰ আছিলে। কিন্তু সেই সময়ত আমাৰ তিৱা এজন MLA আছিল, বিধায়ক, তেখেত আছিলে ধীৰসিং দেউৰী। তেখেতৰ তাত সেই প্ৰপ'জালটো দিছিলে, কিন্তু তেখেতে এই প্ৰপ'জালটো ধীৰসিং দেউৰীয়ে মানি লোৱা নাছিল। Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Diofing Maslai, Karbi Lammet Amei akongchunbang Joysing Tokbi, Karlitang Khorsing Terang asu Androjit Terang pen kechenglok All Tiwa Students Union ameiphu Rahul Dalbhang, kongchunbang Achyut Masrong lapen klembang atum chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. দেৱ এগৰাকী সংগ্ৰামী নেতা, এগৰাকী জনজাতিৰ নেতা আৰু তেখেতে যি জনজাতিক লৈ পেলাই যি সংগ্ৰাম কৰিছিলে, সেই সংগ্ৰাম আমাৰ বাবে এটা ইনস্পিৰেশ্যন আৰু সেই ইনস্পিৰেশ্যনটো আমি সদায় মানি চলোঁ। আৰু গতিকে আমি অনাগত সময়তো তেখেতৰ যি এই মৃত্যুবাৰ্ষিকী আমি এবাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু অনাগত সময়তো আমি তেখেতৰ যি মৃত্যুবাৰ্ষিকী সেয়া আমি পালন কৰি যাম। আৰু পালন কৰাৰ উদ্দেশ্য আমাৰ আছে কিছু। আমি চমুকৈ যদি ক'বলৈ যাওঁ, তেখেত আমাৰ যেতিয়া এই কাৰ্বি আংলং ছিক্স শ্বিডিউল যেতিয়া আমাৰ হোৱা নাছিলে, তেতিয়াই তেখেতে আমাৰ এজন MLA আছিল। তেখেতৰ মৃত্যু হৈছে আৰু তেখেতৰ নাম আছিলে ধীৰসিং দেউৰী। ধীৰসিং দেউৰী তেখেত তেতিয়া আমাৰ MLA আছিলে তিৱাসকলৰ। আৰু সেই সময়ত আমাৰ এই খৰচিং তেৰাং আৰু ধীৰসিং দেউৰী তেখেতসকলে আলোচনা কৰিছিলে যে আমাৰ এখন মিকিৰ হিলছ, লগতে সংযুক্ত মিকিৰ হিলছ আৰু লালুং হিলছ বুলি পেলাই তেখেতে এটা প্ৰস্তাৱ আগত আমাক আগবঢ়াইছিলে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Koilamati havar mate North Eastern Silonijan Forest Range angkang along kedamtang Phaikuni achiklo niphai 23 aningve ihum thengpi kanghu thengpi karthang pen Khanari Kabidon anampi pen Golaghat anat kejordamji aphan kedambom ahutsi Koilamati along forest asaikam atum keton kelang kepasik kiri kakurukbom apor ahutsi gari lapen thengpi neplong cheklo. Karbi Anglong district along henlo kilirseng kelang meme adim pu nongnam kachethangklong a-district lo. Bonta lahai kilirseng kelang meme arje ke non pejo pejo pen nangpraibom tanglo. Ajo nerlo ingnam raikom asaikhi atum aron re pen ingnam athengpi kerot kepon kachonghu atum aphan kiri ketarlip dode sangse ajoine pen ajok kedamtang Phaikuni achiklo niphai 23 ajo porphai 11 sose apor malom Koilamati pen Phangcherop kedam atovar along an kele ahut thengpi kanghu atum ingnam raikom asaikhi atum kevang abirta longsi thengpi agari ingnam raikom saikhi atum aphan achar pen theklonglok ajoine gari abang mam ajo patujoi amat amonit atum katlaplo. Laso ajok inut aphan ta nep ingnang pon longledetlo. Athengpi ke hokon athengpi saide hithi ador kadokave pangrumpet pen sika 35,000 bak sose doji. Gari along che 35 sose do lapen KB 70 sose doji. Agari pen thengpi nepsi methang North Eastern Silonijan Forest Range asai hem along vandetsi agari lapen athengpi aphan aron ateng pen seize pidetlo pusi North Eastern Silonijan Forest Range mate ingnam raikom saikhi atum pherangke athengno ningjepon. North Eastern Range Silonijan staff atum la-an adin ta nelitum information ihi ihi nelitum ta spy chebilo, information longlo lahai kam otlangno mane thengpi kanghu atum joijoi pen klembom parjulongsi nelitum ta duty abang pasikdun muchotlo lapen ke paningsi tarik 23 ajo ta nelitum sonak thaksi duty dam ahutsi Koilamati jitu tiniali an kele ahut an abang ke nelitum isi agari arki arjulonglo. Gari arki arjulong pen masi nelitum ta pu Koilamati arlo naludun masi amat halatum ta nelitum aphan command informer khobor chipi dokokbom. Amat latum ta gari abang ke nelitum kele dokdok abang ke alangtum ke patu dam asonsi nelitum gomlonglo. Amatsi nelitum ajo phirlo tame nelitum torch pen ihi ihi ri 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 masi ha atok apatu dam agari abang longloklo. Theklonglo tame nelitum forest atum bohutum ta nangchini mek ajok a driver punon do-an atum ta bang sop katlaplo gari ong biangkok. Amatsi nelitum ajosi a driver nelitum kachiri ihi ihi chirisi agari abang ke ajo amatsi nelitum van-ikdetlo. Thengpi pen agari pen adi? Athengpi pen agari pen nelitum van-ikdetlo. Athengpi abang nelitum kelong ladak kedo, 35 piece do. Kopi athengpi ne? Nelitum kechini an ke khokon athengpi saide. Lake B1 species lo. Lapen ke market value ke 30-35,000 bak do-ikji. Agari anumber ta ave, non amat agari ahemphu lapen athengpi ahemphu atum aphan pangthek pon longlelang. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo. Audio Jungle.